Malam di kota kecil ini selalu sunyi. Tapi di antara bayangan lampu jalan, ada satu sosok yang tak pernah tidur. Seekor kucing oren yang menjaga dunia kecilnya sendirian. Hujan deras, angin kencang. Tapi tak pernah membuatnya menyerah. Bagi si oren, menjaga warung. Ini bukan sekadar tempat berteduh, tapi janji yang tak bisa ia tinggalkan. Ketika matahari terbit dan kota kembali hidup, oren menutup matanya perlahan. Tugasnya selesai untuk malam ini karena bahkan pahlawan kecil pun butuh istirahat.